Helo, Gwen ydw I, Ci Heddlu Gwent, a hoffwn eich cyflwyno i Cynllun Heddlu a Throsedd Gwent, sef Sicrhau Gwent Mwy Diogel. Fel Comisiynydd Heddlu a Throsedd Gwent, mae Jeff Cuthbert yn gyfrifol am gyhoeddi cynllun yr Heddlu a Throsedd, sy'n tynnu sylw at flaenoriaethau Heddlu Gwent o ran plismona a throseddu dros y 4 blynedd nesaf. Y 5 blaenoriaeth plismona a throseddu sy'n sail i'r cynllun yw'r canlynol. 1. Atal troseddu. Cymryd camau i atal a lleihau troseddu drwy weithio gyda sefydliadau partner a chymunedau mwyn mynd i'r afael a throseddau sy'n achosi'r bygythiad yn niwed ar risg fwyaf. 2. Rhoi cymorth i ddioddefwyr. Rhoi cymorth ardderchog i bob un sy'n dioddef trosedd, gan ganolbwyntio'n benodol ar atal rhagor o niwed difrifol. 3. Cydlyniant cymunedol. Sicrhau bod yr heddlu, partneriaid a swyddfa Comisiynydd yr Heddlu a Throsedd yn ymgysylltu â chymunedau mwyn eu hannog, eu helpu a'i cefnogi i weithio gyda'i gilydd i gadw eu hunain yn ddiogel. 4. Mynd i'r afael ac ymddygiad gwrthgymdeithasol. Sicrhau bod yr heddlu yn gweithio'n agos gyda sefydliadau partner i fynd i'r afael ac ymddygiad gwrthgymdeithasol yn effeithiol. 5. Darparu gwasanaeth effeithlon ac effeithiol. Mae'r Comisiynydd am sicrhau bod Heddlu Gwent a'i swyddfa yn sefydliadau sy'n perfformio'n dda ac yn darparu gwasanaethau o ansawdd uchel sy'n diwallu anghenion pob un o'n cymunedau. Bydd y Comisiynydd yn dwyn Prif Gwnstabl Heddlu Gwent i gyfrif am y ffordd mae'r heddlu yn cyflawni yn erbyn y blaenoriaethau hyn. Mae'r cynllun yn tynnu sylw at y ffordd y bydd Comisiynydd yr Heddlu a Throsedd yn gweithio gyda'r Prif Gwnstabl a phartneriaid, mwyn sicrhau bod Heddlu Gwent yn chwarae rhan lawn yn y gwaith o ymdrin â bygythiadau o ganlyniad i derfysgaeth a throseddau difrifol a chyfundrefol. Mae'n mynd i'r afael a bygythiad troseddau a hwylusur gan ddulliau seibr, bygythiad go iawn sy'n tyfu, yn rhan bwysig o'r cynllun. Mae'r cynllun yn ddogfen fyw a bydd yn cael ei hadolygu'n barhaus tra bydd Comisiynydd yr Heddlu a Throsedd yn ei swydd. Mwyn darllen y cynllun yn llawn, ewch i wefan Comisiynydd Heddlu a Throsedd Gwent yn www.gwent.pcc.police.uk.